ازيكم يا ولاد عاملين ايه اخباركم ايه يا رب تكونوا بخير. النهارده هنتكلم عن lesson 3 من اهم الليسونز اللي هو nervous system، عن السنترال nervous system والperipheral nervous system. طبعا هنتكلم النهارده عن الستراكشر بتاع nervous system، تركيبة nervous system يا ولاد بيتكون من ايه. طبعا nervous system عندي يا ولاد هو central nervous system اللي هو البرين والspinal cord، والperipheral nervous system اللي هو النيرفز اللي خارجة من السنترال نيرفس سيستم بنسميها peripheral nervous system. هنبتدي النهارده يا ولاد نتكلم عن الكومبير ما بين السنترال نيرفس سيستم والبريفرال نيرفس سيستم. السنترال نيرفس سيستم زي البرين وزي السباينال كورد، والبريفرال نيرفس سيستم زي الكرانيال نيرفز والسباينال نيرفز. هنبتدي النهارده نقول اول حاجه في السنترال نيرفس سيستم هو البرين والسباينال كورد. طيب بالنسبة للبرين يا ولاد ايه هو البرين؟ هو largest part واكبر جزء في السنترال نيرفس سيستم، وزنه تقريبا يا ولاد 360 جرام. ده وانت صغير او when during birth. اما in adult man 1400 جرام من الوزن الجسم كله. طيب occupy فين يا ولاد؟ موجود فين؟ طبعا موجود في بوني بوكس او موجود في السكال او اللي هي بوني سبيس، اللي بنسميها البرين كيس او السكال او الكرانيوم، كرانيوم او السكال. طب it's surrounded by ايه يا ولاد؟ قالك ان هي surrounded by three I'm sorry يا ولاد surrounded by three membranes. اهي surrounded by three membranes. ايه هما ال three membranes يا ولاد؟ called the membrane الثري membranes دوت يا ولاد بالنسبة لي بيسموهم the meanings which are responsible for protection and nourishment of the brain cells. اهم المينينجز يا ولاد، المينينجز اهم دول الثري membranes بتوع البرين، دول اللي بيعملوا protection للبرين وبيعملوا nourishment للبرين cells، nourishment للبرين cells اللي هما الديورا ماتر والاركونايت والبايا ماتر. دول الثري layers اللي بيعملوا nourishment وبيعملوا protection للبرين. الممبرين دي يا ولاد أول واحدة هي الديورا ماتر، ودي it's a membrane which lines the skull bones، بيغطي السكال بونز. تمام. أما البايا ماتر for membrane which adheres to the brain surface، adhere to ولاد brain surface، البرين surface اللي هو سطح البرين نفسه. أما الأراكونايت دي يا ولاد membrane جوه في the space in between the other two membrane، يعني ما بين البايا ماتر أو والديورا ماتر، الأوتر اسمها الديورا والإنر اسمها البايا، ده الأراكونايد ما بينهم. وده contain transparent fluid، وده for protection of the brain من أي تروما، من أي خبطة، من أي حادثة الأركونايد تحافظ عليها. تمام. أما البايا ماتر ده اللي لازق في البرين اللي هو جوه، يبقى أنا عندي ديورا ماتر بايا ماتر، الديو ده اللي بره في السكال بونز، اما الباي ده اللي جوه اللي في البرين اللي ما بينهم الاتنين اسمه اركينويد، وده جواه ترانسبيرنت فلويد عشان يحمي من اي تروما اي اكسيدنت اي حاجه. بيقول لك ان في 12 pairs من الكرانيال نيرفز متوصلين بالبرين، اللي هم بيسموهم 12 pair of cranial nerves اللي موصلين على العين وعلى النوز وعلى الماوث. فالمين component of brain عندي 3 main component of brain: fore brain, mid brain, hind brain. الفور برين يا ولاد اللي هما السريبرال كورتكس او تو سريبرال هيمسفير والثالاموس والهايبوثالاموس. الميد برين اللي في النص. طب الهاند برين اللي هو السريبلم والبونس فارولي والميدلا اوبلينجاتا. هنبتدي في اول حاجه يا ولاد عندي الجزء الاولاني الاستراكشر او الفانكشن بتاع الفور برين. الفور برين هو الجزء اللي قدام، ده بالنسبه لي بيعتبر اكبر جزء اللي هو الجزء الجبهه اللي قدام كلها. قال لك the largest part of the brain وبيتكون من أول حاجة اللي هي two cerebral hemisphere أو cerebral cortex، وده عبارة عن two loops أو two big loops، فصين كبار. الحتة اللي قدام دي فصين كبار يا ولاد. each loop of them كل لوب منهم بنسميه cerebral hemisphere، كل لوب بنسميه cerebral hemisphere and they are separated by big fissure. يعني منفصل يا ولاد بين التو لوبس دول زي شق كده كبير متوصلين ببعض بألياف عصبية ما بين الفص اليمين والفص الشمال.
تمام. وقال لك إن الcerebral cortex ده يا ولاد طبعًا فيه depressions، فيه تنايات وانحنايات كتير وgrooves كتير وfolds، ودي بتزود يعني كل اللي عنده folds كتير بيبقى عنده نسبة ذكاء كبيرة وعالية. كل each cerebral hemisphere كل hemisphere فيها 5 loops: frontal loop، parietal loop، temporal loop، وoccipital loop. طبعًا الجزء ده مهم جدًا ليكم في تالتة ثانوي. frontal loop، parietal loop، temporal loop، وoccipital loop. ده fifth loop يا ولاد، ال5 loop دول يعني حتى اللوب الخامس is not seen from the external shape، ما بنشوفوش من برّه. أدي هو ده الfrontal loop، ده اللي هو الparietal أو الparietal loop، وده الtemporal loop، وده الoccipital loop. اللي تحت ده ما بنشوفوش من external shape من برّه because covered by frontal end، متغطي بالfrontal loop والparietal إيه loop. طبعًا يا ولاد وظيفة الcerebral cortex دي إيه؟ الfrontal lobe مسؤول عن الcenters بتاعة الvoluntary movement كلّها والmotor centers كلّها، الحركة الإرادية، الspeeches، الكلام، النطق، الmemory، الذاكرة، كل ده في الجزء اللي قدّام الfrontal. الparietal الجزء الجنباني controls many sensory function، متوصّل بكل الأعضاء الحسية: heat، cold، pressure، touch. occipital lobe يا ولاد ده متأثّر بsensitive centers اللي هي المراكز الحسية that control the vision sense، المسؤولة عن ال ال عن الأعضاء الحسية والرؤية وكده. الtemporal loop وده مسؤول عن centers of smell، taste and hearing sense، كمان إن هو يتذوق، يسمع، آآ يشم، ده الtemporal. لكن الsensation صابتين، الheat والcold والpressure والtouch الparietal. الfrontal تبع الvoluntary movement والحركة الإرادية والنطق والذاكرة. ده الtwo cerebral cortex أو two cerebral hemisphere. الجزء التاني يا ولاد في الجزء الforebrain، اللي هو الثالاموس. الثالاموس ده يا ولاد ده جزء مهم جدًا أو it's important center، أهم جزء يا ولاد في الcoordination of sensory nerve ل تنظيم الأعضاء الحسية أو الأعصاب الحسية يا ولاد، اللي بتوصل للcerebral cortex ما عدا الsmell. يعني الثالاموس يوصّل كل حاجة، كل أعضاء الحسية يوصّلها الثالاموس ما عدا الsmell. طب الhypothalamus، يعني هو الثالاموس والhypothalamus مع بعض. وظيفة الhypothalamus بقى إن هو يعمل contain many centers، بيحتوي على centers كتيرة جدًا اللي بتعمل control reflex action، تتحكم في أي reflex action، أي حركة غير إرادية، أو حركة اللي هي السريعة، زي الhunger، sleep، body temperature regulation، الthirsty، كل ده بيعمل مين يا ولاد؟ الhypothalamus. الثالاموس توصّل كل ده بقى الimpulse دي للcortex ما عدا الsmell. تمام يا ولاد؟ يبقى كده عندي الثالاموس والhypothalamus و والparts بتاع الhuman brain أهو: الfrontal lobe، parietal lobe، الoccipital lobe، الtemporal lobe، والlobe الأخير ده مش باين اللي هو الخامس. وبعد كده ييجي بقى الcerebellum اللي هو الmidbrain. الmidbrain ده جزء صغير، متخيلين كل الجزء اللي فات ده كله كان الforebrain اللي هو الجزء اللي قدام، اللي هو كل ده اللي هو فيه ال4 loops أو ال5 loops دول. الجزء الmiddle اللي هو الmid loop، الmidbrain ده يا ولاد جزء cerebellum بس مثلًا، يعني جزء صغير جدًا small part، وبيبقى connection ما بين الforebrain والhindbrain. وظيفته بس إن هو يبقى متحكم في الbalance equilibrium، اتخبطت على دماغي، ده اللي بيعمل التوازن والاتزان بتاعي. طبعًا هو contain centers اللي هي connected with the hearing and vision، في الأجزاء الرؤية والhearing centers بتاعة الhearing والvision موجودة فيه. طبعًا بيعمل regulate لأي reflexes، أي reflex action زي مثلًا related للhearing اللي له علاقة بالsound. طب الhind brain فيه بقى الcerebellum وفيه الpons varolي والmedulla oblongata. الcerebellum المفروض إن هو موجود في الmid brain، بس الجزء الأخير فيه اللي هو الcerebellum موجود برضه في الhind brain، هو والvarolي والmedulla oblongata. طيب الجزء بتاع الcerebellum طبعًا يا ولاد ده contain أو present the posterior region، هو الجزء الأخير، بيتكون من 3 loops، 3 loops.
اللي وظيفته يا ولاد إن هو keep the body balance بيحافظ على الbalance during movement تمام كده with the help of the inner ear بمساعدة الجزء الداخلي الear إن هو بيحافظ على الbalance. معاه بقى الvarley اللي هو بيعمل transmission nerve impulse من الspinal cord تمام to different parts of the brain هو ده اللي بينقل الحاجة من الspinal cord للbrain. والميدالة اوبلونجاتا برضه بتساعده إن هي كمان centers للكلام ده وكمان center للinvoluntary movement للحركات الغير إرادية. بيتحكم في الحركات الغير إرادية زي الblood vessels زي الregulatory center زي الsneezing زي الcough الحاجات دي ما اقدرش أتحكم فيها. مين بيتحكم فيها؟ الميدالة اوبلونجاتا. عشان كده لما بيحصل damage في الميدالة اوبلونجاتا بتسبب death لأن هي بتتحكم في الحركات الغير إرادية. الspinal cord ده يا ولاد inside the canal بيبقى جوه canal جوه قناة والقناة دي جوه الvertebral column وcalled الneural canal أو الspinal canal اللي هي القناة الشوكية تمام neural canal أو spinal cord. طبعًا يا ولاد start from medulla oblongata بيبدأ من الميدالة oblongata للspinal cord من نهاية الbrain وextend along the vertebral column وبيمتد للvertebral column كله حوالي 45 سنتيمتر long حوالي طوله 45 سنتيمتر تمام. طبعًا الspinal cord ده hollow فاضي من جوه عشان هو جواه بس central canal قناة عصبية طبعًا متقسم ل2 fissure dorsal وventral جزء من قدام وجزء من ورا that extends along the midline and divide the spinal cord completely in two halves بيقسم الspinal cord لكام نص يا ولاد؟ نصين نص قدام ونص ورا تمام. يبقى تاني يا ولاد عندي الspinal cord هو جزء hollow فاضي من جواه central canal حاجة كده زي عصب شوكي مقسم الspinal cord نصين two fissure نصين dorsal وventral قدام ومن ورا two halves. طيب covered ب 3 membranes يا ولاد اللي هو myelinating زي مين؟ زي البرين. برضه نفس الكلام dura mater arachnoid bile matter زي البرين بالضبط. الstructure بتاع الspinal cord its tissue consists of two layer التيشو بتاعته بتتكون من كام layer يا ولاد؟ two layers إيه هما يا ولاد؟ اللي هما gray matter which it look like اللي هو الlayer الأولاني الinner layer اللي هي اللي جوه ودي بتبقى gray وبتبقى واخدة حرف الH shape تمام ودي جواه يا ولاد nerve cells اللي هي فاكرين النيوروجيليا اللي هي مسؤولة عن الdivision هي دي بتبقى موجودة في الinner layer. function بتاعتها طبعًا يا ولاد إن هي مسؤولة عن reflex إيه؟ action بالضبط. مسؤولة عن reflex arcs reflex action طبعًا ده two dorsal و2 ventral horns عندها 2 عصبيين يا ولاد dorsal horns وventral horns داخليين وخارجيين من الضهر ومن قدام. هنبدأ النهارده نتكلم عن الouter layer كمان اللي هي موجودة في الspinal cord دي white matter موجودة من مادة بيضا لكن الinner موجودة من مادة gray اللي برّه موجودة من مادة white. formed of إيه يا ولاد بتتكون من إيه؟ بتتكون من nerve fiber ألياف عصبية وظيفتها طبعًا إن هي تعمل transmitter اللي كانت جوه كانت بتعمل reflex arc reflex action لكن ده اللي بينقل أي impulse من الbody part ويوصلها ل الbrain وهكذا vice versa يعني من العكس صحيح. تمام كده يا ولاد؟ من الbrain من الbrain للspinal cord من الspinal cord للدماغ بيستقبل الكلام ده الouter layer either هي reflex action. ده يا ولاد الspinal cord أهو. ده يا ولاد الgray matter اللي هو الجزء الجري من جوه حرف الH shape أهو يا ولاد ده الgray matter واخد شكل H shape تمام. والwhite matter اللي حواليه ودي واخدة اللي حواليه اهي ده الwhite matter ودي المسؤولة عن transmitter of the nerve impulse. أما الجراي فده اللي مسؤول عن إن هو
ينقل المسج أو إن هو كمان يعمل ريفلكس ارك أو ريفلكس يا ولاد أكشن. تمام. في النص في بقى النيورال إيه، النيورال أو السنترال كانال أو بيسموها النيورال كانال اللي بيمشي في النص. البريفرال نيرفس سيستم هنتكلم عن جزء منه بسرعة. طبعا يا ولاد ده بيتوصل بالسنترال نيرفس سيستم. ده كل اللي خارج من السنترال نيرفس سيستم بنسميه بريفرال نيرفس سيستم. كل اللي خارج من السنترال بنسميه بريفرال نيرفس سيستم. وده بيتكون من ايه يا ولاد؟ عبارة عن نتوركس من الأعصاب، من النيرفز اللي خارجة من السنترال نيرفس سيستم. بيتكون من أول حاجة cranial nerves، والcranial nerves دي الأعصاب اللي خارجة من البرين، ودول 12 pair من ال pair of the nerves خارجة من البرين، ودي بنسميها sensory أو motor أو maxid اللي هي 3 أنواع. إما تكون sensory nerves أعصاب حسية، إما تبقى أعصاب حركية زي الإيد مثلا، حركة الوش، maxid أو ممكن تبقى من ده على ده، يعني mixed ما بين الاتنين. تمام. هوريكم فيديو بسرعة كده يا ولاد عن السنترال نيرفس سيستم الأول والبريفرال نيرفس سيستم. هنكمله بعد كده. لحظة. Grammarly is more than catch errors. With Grammarly, you can find really good, no, perfect words. I will show you now the video. Or explicit, or excellent, or distinctive. The great and mighty nervous system, or the brain as most of us call it. Brain. What makes this organ unique is that within it lies the ability for humans to know oneself. This feature distinguishes and sets the human species apart from the rest of creation. This ability is known as consciousness or intelligence. To begin, let's look at the primary function of the nervous system. The basic purpose is to coordinate all of the activities of the body. It enables the body to respond and adapt to changes that occur both inside two major structures, the brain and the spinal cord. As most people know, the brain is found within the cranium or skull. Cranium or skull. And there are 6 main sections among other structures within it. These 6 sections are the cerebrum, cerebellum, diencephalon, the midbrain, pons, and the medulla oblongata. The first section is the cerebrum. This is the largest section. It's divided into 2 major hemispheres, which are the right and left hemisphere. And the cerebrum is further divided into 4 lobes. These 4 lobes are the frontal, the parietal. There are 4 lobes, but the first one is not appeared. So there are 4 lobes only, but the fifth one is not appeared. The 4 lobes, frontal, parietal, the temporal,
temporal, and the occipital. occipital. The frontal lobe is primarily responsible for reasoning and thought. The parietal is primarily responsible for integrating Sensory sensory information. information. Any information. The temporal is primarily responsible for processing auditory information from the ears. Ear. And the occipital is primarily responsible for processing visual information from the eyes. So the vision from behind. The second section of the from brain is the side. cerebellum. This is the section located in the back of the head, below the cerebrum, and above the first cervical of the neck. It is responsible for muscle coordination, balance, Balance. posture, and Balance. muscle tone. Yeah, and the muscle coordination, it's responsible for cerebellum and muscle tone. The and muscle diencephalon function. section is found between the cerebrum and the midbrain. It contains two structures, the thalamus and the Thalamus. hypothalamus. And the hypothalamus. The thalamus behaves much like a relay station and directs sensory impulses to the cerebrum. And the hypothalamus controls and regulates autonomic Temperature, nervous water system functions balance. such as temperature, appetite, water balance, sleep, and blood vessel of the blood. constriction and dilation. The hypothalamus also plays a role in the emotions such as anger, fear, pleasure, pain, and So all the affection. emotions from hypothalamus. The midbrain section is located below the cerebrum at the top of the brainstem. It is responsible for certain eye and auditory reflexes. The pons is located below the midbrain and in the brainstem. It is responsible for For certain reflex reflex action. actions such as chewing, tasting, Yeah, reflex action like and saliva the production. spinal cord. And the last section is the medulla oblongata. It's the lowest part of the brainstem, and it connects with the spinal cord and Connects is spinal responsible cord for مسؤولة عن regulating كل heart and blood الحاجات vessel function, الانفلانتري. digestion, حاجات ما نقدرش نتحكم فيها respiration, digestion, heart beats, swallowing, swallowing, coughing, vibration, sneezing, and blood pressure. pressure. It's also known as the center for respiration. شغلك في القرية الذكية الوحيدة في شرق القاهرة في البروج. My name is Megan, and I am a Canadian living in Montreal, and I've been teaching English on Cambly for 1 year. Now that we've covered the brain, let's take a look at the other half of the central Spinal nervous cord. system, the spinal cord. The spinal cord is the link between the Oh, brain link and the between nerves the and the rest brain of the body. And the nerves of The rest of spinal body. cord is divided into four different regions: the cervical, cervical, thoracic, thoracic, lumbar, lumbar, and the afferent and efferent spinal nerves, spinal which nerve. merge to form the peripheral nerves. الفور بارتس دول يا ولاد عايز اقول لكم هتاخدوهم في تالتة ثانوي فمهم جدا تعرفوهم. The afferent spinal nerves are responsible for carrying Afferent- information from the body to the brain. اللي هو الجزء الاولاني يا ولاد. And the efferent spinal nerves are responsible for carrying information from the brain So we have afferent spinal nerves and efferent spinal nerves. Afferent, which is carry the information from the body to the brain, from body to the brain. Efferent, from the brain to the body. Okay, from brain to the body. Efferent. to the body. Now, within this elaborate system of nerves, neurons, and dendrites, there is a system that regulates the functions of the central nervous system, which lie outside its major components, such as the brain and the spinal cord. This system is known as the peripheral nervous system and is subdivided into two smaller systems: the somatic system and the autonomic nervous system. Preferent بتقسم somatic و The autonomic. somatic nervous system is responsible for carrying motor and sensory information both to and from the Just central نقف nervous لغاية هنا يا system. ولاد. احنا كده اسمها central nervous This system is made up of nerves central nervous system الفيديو بتاعه. هنخش نكمل على ال peripheral nervous system. فاحنا قلنا يا ولاد ان هو بيتكون من cranial nerves اللي هو ال peripheral nervous system والcranial nerves دول 12 pair خارجين من البرين عندهم انواعهم sensory وماكسل وموتور. تمام.
والماكسد نيرفز دي أقصد بيها النيرفز اللي بتعمل ماكس أو اللي هي carry the impulse from the receptor organs to the brain and from the brain to the effector organs، يعني ماكس ما بين الاتنين، تقدر تعمل ده، تاخد المسج من الريسبتور وتوديها للافكتور، فهي بتعمل ده. وعندها كمان السنسوري وعندها الموتور together، عندها sensory وموتور together، تعمل الاتنين مع بعض، عشان كده بسميها ميكسد. أما السباينال نيرف هما 31 pair of nerves، ودي connected للسباينال cord، ودي present in successive pairs on the two sides of spinal cord، موجودين في successive pairs على two sides of spinal cord، ومترتبين بالتالي زي المنظر ده: cervical, thoracic, lumbar, sacral and coxageal. طبعا دولت عندكم في تالتة ثانوي: cervical, thoracic, lumbar, sacral, coxageal. عدد cervical nerves 8 pairs، but هنا يا ولاد بنتكلم عن الspinal nerves اللي خارجة من الspinal، اللي خارجة من الvertebral column، تمام، من الspinal nerves. فأنا عندي يا ولاد الcervical دول 8 pairs connected with the neck، thoracic 12 pairs ودول خارجين من الchest، lumbar ودول 5 pairs وخارجين من lumbar vertebra، والsacral ودول 5 pairs connected to sacral vertebra، وcoxageal 1 pair خارجة من coccyx. خلاص يا ولاد، دولت 5 spinal nerves خارجين من الspinal cord. يبقى أنا عندي spinal nerve خارجين على، طبعا الspinal nerves دي خارجة على الupper limbs والlower limbs. أما الcranial nerves دي اللي خارجة من البرين وراحة على sensory organs اللي هي الوش كله، تمام، ودول 12 pairs. لكن الspinal nerves 31 pairs خارجين من الspinal cord أو خارجين من الvertebral column، وبيعرفنا اساميهم نقولهم تاني: cervical, thoracic, lumbar, sacral, coxageal. cervical 8 pairs which connected with the neck, thoracic 12 pairs which connected to the chest or thoracics, and lumbar there are 5 pairs and connected with lumbar vertebrae, and sacral there are 5 pairs that are connected with sacral vertebrae, and coxageal which is there are 1 pair which connected with coccyx. Types of the spinal nerves, they are mixed, sensory and motor together, and there are spinal nerve roots, which each spinal nerve has 2 roots: dorsal and ventral. ممكن بلاقي السيل عندي، النيرف سيل عندي ما تبقى ميكسد وعندها sensory والموتور مع بعض، اما الاقيها spinal nerve roots. roots يعني اعصاب بقى، اللي هي واخده الدورسال والفنترال روتس، جذور كده من قدام ومن ورا. هنقارن ما بين الدورسال روت والفنترال روت بس المرة الجاية، وهنقف لغاية هنا في البريفرنس نيرفس. الجزء ده مهم جدا يا ولاد في ثالثة ثانوي، يعني أرجو إن حتى تسمعوه عشان لما اللي يكمل علم علوم إن شاء الله الجزء ده مهم جدا. السلام عليكم.